الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين صلوات ربي وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله اللهم صل وسلم على نبينا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم بك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى الدين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا أما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Lanjutan kajian kita kitab Muwatta Al-Imam Malik rahimahullah. Terakhir hadis mengenai tentang ketika dikumandangkan azan maka larilah syaitan, terbirit-birit dan sampai terkentut-kentut. Ketika mengumandangkan azan sampai azan tadi tidak dia dengar lagi. Tapi ketika berhenti azan maka syaitan pun kembali dan menggang sampai ketika qamat. Iqamat pun syaitan pergi dan kembali lagi setelah qamat dan dia mengganggu orang sedang solat. Sehingga kata Rasulullah, lupa orang yang solat ini berapakah bilangan rakaatnya, 4 kah, 3 kah, sudah 5 kah dan lain sebagainya. Itu hadis yang terakhir kemarin yang kita baca. Uzkur kadza wa kadza, jadi kata syaitan ingat itu, ingat itu, ingat itu, ingat itu. Makanya kita banyak dalam solat mengingat sesuatu karena itu adalah pengaruh daripada syaitan, gitu dia. Bikhilafil an'am allati 'indal muslimin fa innahum yakunun musta'nisina dzalik. Jadi dulu berlaku juga di Madinah, wajarrabat hadza ta'dhib fa idza adzana bawadi'in qurbul hunud. Jadi ketika azan di dekat pemukiman orang-orang al-hunud, katanya hunud ni orang Hindu ini, kemudian wal ubadul awthan dan orang-orang yang menyembah patung, ya, ini orang-orang musyrik lah, orang-orang musyrik. Ketika dikumandangkan azan di dekat mereka, wa an'amuhum wa dawabihim, binatang-binatang ternak mereka yanfiruna fadla, gelisah, ada yang lari puntang-panting. Itu pernah wajarrabat kata musannif. Ya mungkin ini di Hindia karena beliau pengarang ni pensyarah ni orang Hindia. Lari hewan tadi, akan tetapi bi khilafil an'amil lati 'indal muslimin. Tapi ketika azan di dekat pemukiman orang Islam, hewan-hewannya itu musta'nisina lidzalik, tenang dia hewan-hewannya ini. Maka ada salah satu daripada syariat kita, kalau hewan tadi liar, hewan apa kalau bahasa kitunya sapi, itu sapi gilo lah umpamanya, boleh kita mengazankan untuk menjinakkannya, begitu deh. Sampai ke situ. Hewan aja tenang mendengarkan azan. Awak gelisah, awak parah bulu, awak pada binatang tu penting. Qala, hadis hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. An Malik rahimahullahu ta'ala an Abi Hazim ibni Dinar an Sahal ibni Sa'd as-Sa'idi annahu qala sa'atani tuftahu lahuma abwabus sama' wa qul da'a turadu alaihi wa qal da'a turadu alaihi da'watah hadratan nida ilis salah wa saf fis sabilillah. Daripada Imam Malik rahimahullahu ta'ala, an Abi Hazim ibni Dinar,
an Sahal ibni Sa'ad as-Sa'idi. Sa'ad as-Sa'idi sahabat Nabi SAW. Nabi meninggal dunia, beliau berusia 15 tahun. Jadi masih kecil beliau, Nabi sudah meninggal dunia. Nabi diwafatkan, beliau baru berumur 15 tahun. Jadi 15 tahun usia dia. Jadi beliau ni lahir 5 tahun menjelang hijrah. Datang beliau, kemudian Nabi pun meninggal dunia di usia beliau 15 tahun, umur Sa'ad as-Sa'idi. Annahu qal, apa katanya? Sa'atani tuftahu lahuma abwabus sama. Ada dua sa'ah, dua waktu yang Allah bukakan pintu langit. Allah bukakan pintu langit maksudnya Allah istijabahkan doa. Apabila kita berdoa di dua waktu itu, apabila kita bermunajat di dua waktu itu, la turad, sedikit sekali Allah tolak doa seseorang. Allah langsung kabulkan doa orang kalau orang tadi berdoa pada dua waktu itu. Mana waktu itu? Hadratin nida' lis-salah, ketika azan berkumandang. Jadi ketika azan tu mustajab doa itu. Ya maksudnya mungkin azan kita jawab juga, mana yang berdoa bisa juga. Ada yang mengatakan maksud hadratun nida' lis-salah ni setelah azan. Jadi setelah azan kita berdoa. Itu doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi waktu-waktu yang Allah kabulkan doa itu banyak. Mulai dari dikumandangkan azan sampai nanti setelah selesai solat berdoa lagi kita, Allah kabulkan doa. Nabi mengatakan dalam hadis, doa yang paling afdal adalah doa setelah solat fardu. Setelah solat fardu itu bagus kita berdoa. Tadi ditinggalkan dua zikir oleh imam kita. Allahumma ajirna minan nar 7 kali, Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Mestinya jangan ditinggalkan. Kalau masyaikh kami wajib itu, kalau nak disuruh ulang balik. Istighfar habis salat subuh, habis salat maghrib. Subuh kemarin, Ahad kemarin tinggal pula Allahumma ajirna minan nar. Kan sudah jelas susunannya, disusun oleh masyaikh kita. Saya pun dah saya sampaikan. Dulu dah bagus dah. Istighfar 3 kali setelah salat. Ini subuh dengan maghrib ini masyaikh kita mengamalkan. Baik saya mengaji di Mesir, baik mengaji di Sudan, di Makkah pun seperti ini susunan yang dibuat oleh masyaikh. Istighfar 3 kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 kali. Allahumma ajirna minan nar 7 kali. Allahumma antas salam, Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Sebagian sudah banyak menerima ijazah ini dari saya. Ini musalsal sampai ke Mu'az bin Jabal. Tak boleh ditinggalkan setelah selesai solat, kata Rasulullah. Setelah Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik, Al-Fatihah. Setelah Al-Fatihah baru ayat kursi. Ini yang paling pendek zikir masyaikh yang disusun oleh masyaikh setelah selesai subuh satu, maghrib satu. Kita tak terbiasa dengan Allah la ilaha illallah wa la syarikalah 10 kali. Okey, kita ambil yang 3 kali. Tapi yang lainnya jangan dipotong juga. Itulah makam heran lupa imam tadi mungkin ini. Dia terlampau banyak makan sahur mungkin, atau terlambat sahur. Tapi datang nasi tadi kan. Lain datang ke tambah, dia tidak datang maka potong dulu, Allahumma ajirna minan nar. Jangan tinggalkan. Sampaikan ke Ustaz Zamri satu lagi. Subuh satu, maghrib satu. Susunannya itu istighfar, astaghfirullahalazim 3 kali, la ilaha illallah wa la syarikalah 3 kali. Kita yang makmum bolehlah 10 kali. Allahumma ajirna minan nar 7 kali. Kemudian Allahumma antas salam. Kemudian Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik, Al-Fatihah, ayat kursi. Saya mengaji di Mesir gitu juga susunan masyaikh. Di Sudan gitu juga susunan masyaikh. Di Makkah begitu juga susunan masyaikh. Itu susunan yang paling muktabar dan muktamad menurut masyaikh guru-guru kita. Dan ketika kita tengok dalam Irsyadul Ibad atau dalam Manahijul Imdad, memang seperti itu juga susunan-susunannya. Jadi ketika kita membaca Allahumma ajirna minan nar, neraka berkata, kata neraka, ab'adhum minni ya Rabb, jauhkan dia daripadaku ya Allah, jauhkan dia daripadaku ya Allah, jauhkan dia daripadaku ya Allah. Rugi kita rasanya kalau seandainya kita tidak membacanya, kemudian neraka pun tidak akan menolak kita. Makanya perlu kita membacanya. Kalau maghrib, kalau asar dengan zuhur
dengan Isya ada berbeza-beza masyayikh saya perhatikan. Kalau masyayikh di Mesir, zuhur, asar, Isya itu setelah istighfar 3 kali itu langsung Allahumma antas salam. Kemudian setelah Allahumma antas salam baru la ilaha illallah la syarikalah 3 kali. Kemudian Allahumma a'inna ala dzikrika, Al-Fatihah dan ayat kursi. Kalau masyayikh di Sudan sama rata beliau. Di Makkah macam 3 saya perhatikan. Khair. Jadi doa Allah kabulkan ketika azan, maksudnya setelah selesai azan, kemudian ketika saf fi sabilillah, ketika mengatur saf untuk perang fi sabilillah. Ada ulama mensyarahkan wasaffu fi sabilillah itu juga termasuk saf di dalam salat. Ketika kita mengatur saf di ketika salat, itu Allah kabulkan doa kita. Allah istijabahkan daripada doa kita. Dalam satu riwayat lagi ditambah ada 3 doa yang tidak ditolak itu indal matar, ketika turunnya matar. Matar ni hujan. Ketika hujan turun, itulah kita dianjurkan banyak-banyak bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak Allah terima selama orang tadi tidak memutuskan silaturahim. Jadi 3 doa yang Allah kabulkan ketika setelah azan, ketika saf, mengatur saf, ketika turun hujan. Tapi kalau tidak ada di kita memutuskan silaturahim. Kalau kita memutuskan silaturahim, tak dapatlah tetap. Walaupun menangis-nangis kita di dekat Kaabah di Multazam tu, menangis-nangis, kita menangis-nangis, tapi putus silaturahim, Allah juga belum akan kabulkan daripada doa kita. Jadi turunnya hujan inilah orang-orang Arab, orang Mesir ketika itu pernah kita mengundang beliau datang ke Indonesia. Baru-baru dia pertama kali sampai di Indonesia, baru sampai di bandara langsung hujan lebat. Jadi orang kita kan biasa saja, jarang orang kita berdoa ketika hujan lebat itu. Dia tak pernah hujan di kampungnya, jarang hujan, paling sekali setahun pas musim dingin, itu pun tak lebat. Mau berdoa di sepanjang-panjang, dikiranya hujan ni sebentar, mungkin dikiranya 5 menit 10 menit berdoa 3 jam nak berhenti hujan. Jadi katanya lah setengah jam ni lah sampai 4-5 menit. Jadi katanya lama lagi ni, lama hujan zikr syekh, kata kawan. Hujan di sini lama syekh, kata kawan. Kaifnya ni, lama syekhnya. Tengoklah dia angku hendak, katanya. Awalnya memang berdoa, dia terus berdoa, berhenti hujan sikit dia berhenti doa. Malamnya hujan pula balik. Bangun pula dia tidur, berdoa. Jadi besoknya ditanyalah, kam rahmatar fi Indonesia, kata dia. Berapa kali hujan di Indonesia, kata dia. Jadi kata kawan tadi, mungkin bisa jadi start dari jam 6 tu sampai berhentinya jam 3 sore. Katanya lah, Masya Allah lama lagi, kata dia. Itulah, cubalah tengoknya. Rupanya ya, tapi banjir. Itulah akibatnya lagi setelah itu. Tahun berapa tu kawan membawa syekh ada dari Mesir dulu, waktu tu nak ke Uin, nak salah saya tu. Jadi di kita memang rahmat, ketika turun hujan itulah Allah istijabahkan doa kita. Tapi jarang orang-orang kita banyak berdoa di waktu yang istijabah itu. Qala, hadis berikutnya, wasu'ila Yahya murid daripada Imam Malik. Su'ila Malik, dikata Yahya, su'ila Malik an nida'i yaumil Jum'at. Imam Malik ditanya tentang azan pada hari Jumaat. Hal yakunu qabla an yahillal waqt? Qala la. Boleh tak azan Jumaat tu sebelum masuk waktu? Ini sudah kita bahas di awal-awal pembahasan kitab Muwatta. Ada di sebagian daerah azannya 2 kali, tapi azan pertama itu sebelum masuk waktu. Waktu belum masuk mereka sudah azan. Bolehkah seperti itu? Hal yakunu qabla an yahillal waqt? Bolehkah kita azan Jumaat itu sebelum masuknya waktu? Qala, apa jawaban Imam Malik? La yakunu illa ba'da an tazawlu syams. Tidak boleh, kata Imam Malik, kecuali setelah tergelincirnya matahari. Jadi kan waktu zuhur ketika matahari tergelincir. Tergelincir maksudnya awal matahari di atas kepala, belum boleh azan. Zuhur belum masuk.
ketika matahari tergelincir saja sedikit saja matahari sudah beralih dari kepala kita, maka zuhur sudah masuk, boleh kita melakukan azan di sana. Itu kata Imam Malik rahimahullahu taala. Li'annal waqta, karena bahwa sesungguhnya waktu Jumat indal jumhur, menurut jumhur ulama, ba'da zawal, setelah tergelincir. Dah tergelincir baru masuk Jumat menurut jumhur ulama. Fala yasihul adzan, maka tidak sahlah azan qablahu, sebelumnya. Jadi belum tergelincir matahari belum boleh azan. Ada yang membolehkan. Siapa dia? Khilafan lil Imam Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq ibn Rahawayh kama taqaddama fil mawaqit. Menurut Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hanbali, dan Imam Abi Ishaq Ar-Rahawayh, itu boleh menurut beliau belum matahari tergelincir sudah boleh azan Jumat. Ini yang dipakai oleh sebagian ustaz kita. Saya pernah mendengar ceramah, bagusnya azan Jumat itu berapa kali ustaz? Kata orang bertanya ke ustaz ini menjawab, kata dia 2 kali paling bagus, sebagaimana ada hadis, dan itu juga menjadi ijma'. Kapan waktu yang pertama tu ustaz? Kata ustaz ni, bagusnya waktu azan pertama tu sebelum masuk waktu zuhur atau waktu Jumat. Jadi yang dipakai ustaz itu pendapat mazhabnya Imam Hambali. Kalau menurut mazhab Imam Syafi'i, azan 2 kali Jumat, tetap azannya itu pertama di dalam waktu, azan yang kedua tetap di dalam waktu. Itu dia, itu mazhab kita. Tapi dibantah oleh Imam Ibn Qudamah. Imam Ibn Qudamah mazhabnya Hambali, punya kitab Mughni, punya kitab, ya kalau tak salah Mughni karangan Imam Ibn Qudamah, Muhalla Mughni yang tebalnya 28 jilid. Jadi kata beliau, al-adhanu qabla al-waqti fi ghairi al-fajr la yajuz. Azan sebelum waktu masuk selain daripada waktu subuh itu tak boleh. Jadi menurut beliau tetap tidak dibolehkan. Tapi menurut Imam Munzir dalam kitab Al-Ijma', apa kata beliau? Ajma'u ahlal ilm, ajma'a ahlal ilm, telah ijma', telah sepakat orang-orang ahli ilmu, anna sunnata ayyu'dhana lis-salah, bahwa disunnahkan, bahwa sunnahnya azan ketika salat ba'da, setelah dukhulil waqti, setelah masuknya waktu. Tu dia sepakat ulama, yang azan tu setelah masuk waktu. Li'annal adhana, karena bahwa sesungguhnya azan itu disyariatkan untuk memberitahu waktu, maka tidak disyariatkan sebelum waktu, karena sesungguhnya waktunya belum masuk. Awak ingin bagi tahu orang bahawa ini waktu subuh sudah masuk, itu sebelumnya atau setelahnya? Tentu sebelumnya, tentu setelahnya lah masuk waktu, baru kita lagi ketahu ke orang waktu sudah masuk. Begitulah dengan kalimat azan. Itu dia. Jadi itu daripada waktu. Jadi bolehkah azan sebelum masuk waktu Jumat? Yang menurut jumhur ulama tak boleh. Boleh menurut Imam Ahmad bin Hanbal atau Imam Hambali. Hadis berikutnya, wa an Yahya wa su'ila Malik an tasniyatan nida wal iqamah. Ini tentang azan. Ada azan tu dua-dua, ada azan tu satu-satu. Ada qamat tu qamat dua-dua, azan dengan qamat sama-sama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sama azan dengan qamat. Jadi balik antasniyah, dua-dua, azan dua, iqamah dua. Boleh tak? Begitu. Wa mata yajibul qiyamu 'alan nas, kapan manusia baru dia wajib mendirikannya? Ketika mendirikan salat. Faqala lam yablaghni fi nida, sedangkan dia tidak sampai kepadanya azan.
wal iqamatu illa ma adrakan nasa alaih wa amma al iqamah fa innaha la tusna wa dhalika alladhi lam yazal alaihi ahlul ilmi bi baladina. Jadi orang bertanya, bagaimana hukum azan dan qamat yang dipakai dua kali? Dua kali sama, dua kali azan, dua kali qamat. Ini mazhabnya Imam Hanafi ni. Mazhabnya Imam Hanafi. Menurut Imam Malik, tidak boleh. Tidak seperti itu. La tusna fa innal iqamah fa innaha la tusna. Iqamah tu tidak dua, tapi iqamah itu fardan. Iqamah tu satu saja dia. Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Di zamannya Imam Malik dahulu kala, ahlul Madinah iktasaru ala takbiru fil adhan. Mazhab Maliki di Madinah dahulu kala meringkaskan azan dengan membuat takbir cukup dua kali saja. Saya pernah mendengar di Sudan. Orang Sudan kan kebanyakan mazhabnya Maliki. Itu dua kali saja mereka takbir pertama. Allahu akbar, Allahu akbar. Cukup itu. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Azannya sama seperti azan kita, tapi takbirnya itu cuma dua kali. Di kita takbir berapa? 4. Allahu akbar, Allahu akbar. Satu. Allahu akbar, Allahu akbar. 4 kita. Di mazhab Maliki, enggak. Mazhab Maliki di Madinah dulu 2. Saya pernah juga mendengar di Sudan 2 juga. Allahu akbar, Allahu akbar. Langsung dia asyhadu an la ilaha illallah. Jadi nanti kalau ada orang yang azan macam tu, berarti dia mazhabnya Maliki. Tak perlu diulang azan tu. Dan macam terjadi di mana kita pernah terjadi Harapan Raya di mana itu? Ada jemaah tabligh yang sedang khuruj. Jemaah tabligh sedang khuruj. Jemaah tabligh ni dari Pakistan, dari mana jemaah tabligh ni? Pokoknya jemaah tabligh ni dia biasa di daerahnya pakai mazhab Hanafi. Orang Hanafi qamatnya kan 2 kali. Orang yang qamat tak ada nampak. Tak ada yang mau. Yang azan dia awalnya, azan mereka sama dengan azan kita. Ketika qamat, dialah tak ada nampak orang yang lain, jemaah tadilah qamat. Qamat jemaah tadi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dikira jemaah azan balik. Nak azan dah, qamat. Orang ni nak ngerti dia. Azan dah, qamat kata dia. Jadi akhirnya imamnya datang, dan imamnya tidak mengerti pula. Kecil imamnya ulang qamat balik, tidak sah qamat paji kokodoh ni. Dia tidak mengerti. Kalau faham kita, oh itu pakai mazhab Hanafi. Menurut mazhab Hanafi, qamat tu 2 kali seperti azan. Dah selesai. Jadi kalau nanti ada orang azan memakai takbir 2 kali, berarti mazhabnya apa? Maliki. Udah biasa saja. Yang tak sah, ada tertinggal 2 kali takbirnya. Ya, kalau nak mengaji, wak memang orang ko dunia ko sampik aja dah, wak kalau nak mengaji. Orang ko salah aja kalau berbeza dengan kita. Kalau mengaji insya-Allah. Makanya ke kawan-kawan yang Wahaboy kini yang sangat ekstrim, apa yang agak radikal, yang sikit mengatakan bid'ah, kafir, syirik, suruh aja mengaji tarikh. Insya-Allah cerdas ni. Belajar banyak, engkau baca buku, kata kita. Belajar, engkau duduk di majlis ilmu. Kalau bisa jangan duduk di majlis ilmu ustaz kau aja bilang. Dengarkan juga ustaz-ustaz yang lain, putar putar video-video ustaz yang lain. Insya-Allah kau cerdas bilang. Tapi kalau satu ustaz tu aja yang kau dengar, tak akan berubah kau bilang. Jenggot kau aja yang panjang, otak kau tak akan berubah bilang. Payah mereka, semuanya salah. Imam Syafi'i ini memang Imam Syafi'i itu bukan ulama hadis ni. Ini ulama fikih. Jadi ulama fikih ni tak faham betul dengan hadis la ilaha illallah. Kurang ajar mereka.
Kalau tidak Imam Syafi'i mengumpulkan hadis-hadis Nabi, takkan ada pula orang-orang hari ini berjumpa dengan hadis. Imam Hanafi dengan musnad Hanafinya, Imam Malik dengan muwatta'nya, Imam Syafi'i dengan musnad Syafi'inya. Bagaimana mungkin orang-orang ini orang-orang yang sembarangan saja? Ini orang-orang yang sudah teruji, bukti terujinya sampai hari ini karangan-karangan beliau masih dibaca oleh dunia. Itu tanda beliau orang-orang alim. Meninggal sudah berapa ratus tahun beliau meninggal dunia, tapi karangan beliau sampai hari ini masih kita baca. Imam Malik sudah berapa ratus tahun Imam Malik meninggal dunia, kitab Muwatta, hadis Muwatta yang beliau tulis masih sempat kita membacanya. Itu tanda kealiman beliau, itu tanda karamahnya beliau. Jarang-jarang orang yang karangannya dibaca sampai hari ini beratus tahun, jarang. Itu tanda mereka, beliau-beliau ini adalah orang-orang yang sudah terjaga dan terpelihara oleh Allah. Wara'a alaihi amal al-ahl al-Madinah. Ikhtasaru min ikhtasara ala wa amala ahlal Madinah min iktisari ala takbiri fil adhani marratain. Amalan ahli Madinah dulunya meringkaskan azan dari 4 takbir itu menjadi 2 takbir. Begitu dia. Jadi 2 saja dia Allahu Akbar. Wa amma wal imamu darul hijrah faqala man yuqalu Allahu Akbar fi bidayatil adhan marratain. Wa qala al-a'immatu thalathah, adapun imam yang 3 Syafi'i, Hanafi, Hambali bitarbi'iha dengan 4 kali. Jadi ulama 4 mazhab mengatakan 4 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu dia. Fal adhanu 'inda al-Hanafiyyah wa Ahmad. Jadi menurut Imam Syafi'i, menurut Imam Malik 2 kali saja, tapi menurut mazhab yang 3 lagi itu azan dengan 4 kali. Wa amal qiyamun nasu hina tuqam salah, bagaimana berdiri manusia ketika mendengarkan salat, fa inni lam asma' fi dzalika bihaddil yuqamu lahu illa anni ara dzalika ala qadri taqatin nas. Jadi manusia itu wajib dia memenuhi panggilan azan tadi. Ndak, kewajiban itu ala qadri taqatin nas, di atas kadar kemampuannya. Orang yang lumpuh ya tidak bisalah dia datang. Orang yang sakit tak mungkin dia datang. Tapi kalau orang yang sehat berarti taqah, berarti dia mampu, berarti dia dianggap orang yang mampu untuk pergi ke salat berjamaah. Fa inna minhum thaqil wal khafif wa la yastati'una ay yakuna karjal wahid. Jadi ada yang kuat berjalan, ada yang lemah, tambah pula tempat mobil jauh pula lagi parkirnya, tambah pula tangga tinggi pula. Kalau orang tak mampu kita paksakan, mana mungkin? Tak mungkin. Jadi kalau nak mencari pahala, jauhkan sikit parkir sana. Kalau nak cepat yang nak sedikit pahala, depan tangga ni parkir kita. Jadi mana? Kalau hujan tak apa-apalah dekat dengan masjid. Tapi kalau tak kalau tak hujan agak jauh sikit, banyak amal kita. 1 langkah dalam hadis Nabi mengatakan Allah ampuni 10 dosa, Allah angkat 10, Allah tambah 10 pahala. Itu dalam hadis sahih. Orang yang pergi solat berjamaah 1 langkah 10 pahala, 10 dosa diampuni. 2 langkah, 3 langkah. Kalau dapat aja kita 100 langkah, berarti dah 1000 dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada rugi kita untuk datang ke rumah Allah. Wa qala Abu Hanifah, at-taswib bainal adhan wal iqamah fil fajr ayaqulu hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Begitu dia. Itu mazhabnya Imam Hanafi. Kalau kita kan dua-dua cek-cek baru kan. Hayya 'alas salah. Tadi kita hayya 'alas salah. Setelah itu baru hayya 'alal falah, hayya 'alal falah.
Kalau dalam mazhab Hanafi, hayya 'alas salati hayya 'alal falah, hayya 'alas salati hayya 'alal falah, Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illallah. Kalau orang nak mengaji selesai 5 dongeng memang nak sah azan tu dah kata ni. Masa disambung-sambungnya kata ni. Mazhab Hanafi seperti itu. Hayya 'alas salati hayya 'alal falah, hayya 'alas salati hayya 'alal falah. Wabihi qala Syafi'i, menurut Imam Syafi'i fil jadid wa fi qawlihi al-qadim, wabihi qala al-Malik wa Ahmad bi istihbabiha marratain. Anna salatu khairum minan naum, sunnah fil adhan. Menyebutkan as-salatu khairum minan naum. Ada satu qaul mengatakan sekali, dalam mazhab kita Syafi'i dengan 2 kali. As-salatu khairum minan naum. Wajib dibaca pada azan subuh atau tidak? Nah, hukumnya sunnah, tidaklah wajib. Bahkan dalam pendapat mazhabnya Imam Syafi'i yang qaul jadid, pendapat Imam Syafi'i di Mesir, itu tidak dipakai as-salatu khairum minan naum. Jadi pendapat Imam Syafi'i yang mana yang pakai as-salatu khairum minan naum? Pendapat yang qadim, pendapat dulu waktu Imam Syafi'i di Iraq dulu, baru memakai as-salatu khairum minan naum. Kata Imam Tahawi, dimakruhkan seseorang bahawa berkata pada azan subuh as-salatu khairum minan naum. Menurut Imam Tahawi makruh pula hukumnya, bukan sunnah pula dia. Wa khalifahum fi dhalika al-akharun fastahabbu an yaqula dhalika fi at-ta'dhin as-subhi, karena lafaz itu tu pandai-pandai Bilal. Jadi Nabi masih rehat, Bilal azan, Nabi masih rehat. Rumah Nabi kan dekat dengan masjid. Itu asbabnya. Tak, dan Nabi masih rehat, masih santai-santai. Bilal dah azan, dah sampai kepada hayya 'alas salah, dah sampai kepada hayya 'alal falah. Tengok Nabi masih santai-santai. Nabi masih santai, maksudnya masih rehat lah, mungkin istirahat apa segala macam. Ditambah ledek Bilal, as-salatu khairum minan naum. Nabi tahu, Nabi dah bangun lah. Nabi dah bangun, Bilal tambah as-salatu khairum minan naum. Langsung Nabi Bilal, ya Bilal, kata Rasulullah, ma ahsanu hadha ya Bilal, ma ahsan hadha ya Bilal. Tidak ada yang paling baik daripada yang engkau ucapkan itu, hai Bilal. Maksudnya itulah yang paling baik tu Bilal. Itulah, semenjak itulah pakai as-salatu khairum minan naum. Ini ni. Bukan berarti Nabi santai-santai itu Nabi lalai-lalai, tidak ya. Mungkin Nabi sudah bangun, Nabi sudah berwuduk, tapi Nabi menunggu Bilal setelah selesai azan. Maka itulah as-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Jadi kata Nabi, ma ahsanu hadza ya Bilal, ij'alhu fi adzanika. Jadi kata Nabi, jadikanlah kalimat itu di dalam azan engkau. Itu dalil. Jadi bukan Nabi. Jadi pandai-pandai Bilal awalnya dulu, barulah dibolehkan dek Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kau kerajo Bilal, kerajo bid'ah. Kan bid'ah itu apa namanya bid'ah itu? Kata mereka kan bid'ah itu membuat sesuatu yang baru. Bilal membuat sesuatu yang baru. Banyak dibuat sesuatu yang baru oleh Bilal, sampai memakai apa? Solat sunat wudu, Bilal je yang punya kerajo, sampai terompa Bilal terdengar di surga. Bilal, Nabi tak kerjakan bid'ah kah itu? Bid'ah, tapi bukan bid'ah yang sesat akhi, itu bid'ah yang dianjurkan. Bahkan Nabi menyuruh kita untuk melaksanakan solat sunat wudu. Hadza wabillahi at-taufiq wallahu a'lam bissawab. Silakan, ada pertanyaan? Tak ada. Puasa, bertanya puasa kan.
Jadi azan ni syariat. Apakah azan itu mesti ketika kita akan solat saja atau macam mana dengan yang lain? Ada sambungan-sambungan hadis kita berikutnya. Kalau kita safar, azan bolehkah atau cukup dengan iqamah saja atau macam mana gitu. Ni Ahad besok sekali lagi kita kajian. Ahad depannya mungkin sudah lebaran. Ya kan? Mungkin sudah lebaran gitu. Kalau puasa 30 Senin lebaran. Kalau puasa 29 insya-Allah Ahad lebaran. Tapi nampaknya sama lebaran kita tanggal 29 puasa. Nampaknya agak-agaknya seperti itu, karena kemarin sudah ada hilal cuman belum sampai 4% begitu dalam apa. Berarti kalau 4% berarti kalau nanti ketika apa insya-Allah sudah tinggilah itu hilal itu nanti insya-Allah. Malam ni dah mulai kunut masjid-masjid. Malam tadi sudah ada yang mulai kunut. Kunut tu nisful akhir katanya, separuh terakhir. Separuh terakhir tu di malam yang ke-16, bukan malam ke-15 berkunut. Malam tadi itulah makanya harus buka kitab-kitab fikih tu, kita imam-imam ni. Kalau nak bertanya, dah mulai kunut, bilang, "Ini dah kunut apa?" Makanya di An-Nur belum kunut. Di An-Nur malam ini kunut insya-Allah. Menanggung kita kalau kunut malam tadi. Bagus dari awal saja kita kunut lagi. Ikut mazhab Maliki. Malam pertama kita kunut lagi. Ini malam 15 kunut. Dia separuh malam. Separuh malam tu saya ingat betul. Ingat betul. Berbeda antara nisfu Sya'ban dengan separuh terakhir kunut witir. Saya sampai sekarang masih ingat saya masyaikh. Kalau nisfu Sya'ban membaca Yasin tu di malam yang ke-15. Malam tadi malam ke-15 tu baca Yasin kalau di nisfu Sya'ban. Sedangkan kalau kunut witir separuh akhir, namanya separuh akhir, itu mulainya dari malam yang ke-16. Malam ini nanti ini malam ke-16 baru kita melaksanakan kunut witir. Begitu. Mestinya harus pakai ilmu, nak bisa kalau tak berilmu, ibadah tak berilmu mardud, ditolak. Taib, jazakallah khair. Tak ada? Nah, dah matahari pun dah mulai naik dia. Jazakallah khair, terima kasih. Mudah-mudahan Allah berkahi kehidupan kita dunia wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Allahumma ansuril muslimin fi kulli makan ya rabbal alamin. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana وسجودنا ونياتنا ومقاصدنا يا رب العالمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Demikian, mohon maaf, billahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.